A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se daaih yiem longx nyei. Yie ganh yaac se daaih yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv orqc, dongh wuov mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, mbuo buangh nyei sic fai mbuo buangh la'nyauv nyei jauv, ninh se benx hnangv la'bieiv fai nie-zun nor ngaengc nyei fai, fai ninh hnangv zeiv nor orqc. Se gorngv hnangv zeiv nor se mbuo mangc daaih ngaengc nyei, mv baac gengh zien ninh mau nyei, mbuo haih zoux duqv njiec. Mv baac se gorngv za'gengh benx la'bieiv fai ga'naaiv ngaengc, mbuo aqc duqv noic mv duqv njiec daaih. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc naaiv mbuo gorngv taux deix ndau waac, jiex daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv maaih ziex nyungc mbuo zoux cuotv daaih haih hoic zuqc mbuo m'sieqv mienh. Naaiv ih hnoi mbuo gorngv taux nor gorngv mbuo nyei ga'qiex mv benx, haaix zanc yaac haih jiex jiex, haaix zanc yaac haih ga'qiex cutv cutv nyei nor, ninh haih zoux bun mbuo nyei nyorx mun. Mbuo mv hiuv gorngv weic haaix diuc nzunc baav mbuo dorh jiex gu'nguaaz nyei mienh orqc, mbuo hiuv nyei gorngv nzunc baav mbuo haiz mun, mbuo mv hiuv gorngv weic haaix diuc. Mv baac ninh mbuo gorngv taux se gorngv mbuo nyei ga'qiex mv yaauc, naaiv yaac haih hoic zuqc mbuo m'sieqv dorn mienh nyei. Se gorngv mbuo gorngv taux hoic nor, daaih mv zeiz daanh mbuo ganh hnangv. Haaix dauh caux mbuo yiem nitv fatv, wuov dauh buatc mbuo hnangv nor nor, ninh mbuo yaac hnamv daaih mv haih njien-youh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, mbuo m'sieqv dorn mienh maaih ziex nyungc dongh waac mbuo oix zuqc liuc leiz, oix zuqc zoux hnangv naaic, bun mbuo nyei ga'qiex mv dorh mbuo, mv baac bun Singx Lingh dorh mbuo, weic mbuo mv haih zoux sic fai gorngv waac hoic zuqc mienh orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih zanc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorng liuz, mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo mangc taux yiem naaiv lungh ndiev, maaih mienh laaix seix zaangc bungx ndortv Ziouv. Ninh mbuo maaih oix ceix sienx fim, maaih oix fu-sux Ziouv nyei gong, yaac maaih oix baaux ceng meih Yesu. Ninh mbuo maaih oix muangx meih fai, maaih jangx Njoux Ziouv aac, tov meih dingc jaax bun yie, bun yie haih sienx dingc meih ganh hnangv, bun yie maaih jorm hnyouv fu-sux meih. Ziouv aac, tov meih ziux gouv jienv yie, tov bun yie benx meih nyei fu'jueiv, bun yie hiuv duqv meih nyei za'eix. Hnangv naaiv yie cingx maaih haaix norm hnyouv, maaih gunv jomc kouv yie yaac fu-sux meih. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo buangh nyei jauv, mbuo haiz hnyouv namx, maaih ziangh hoc haiz tuix bouh. Mv baac hnangv jiex daaih mbuo duqv hoqc nor, mbuo zuqc maaih noic, weic zuqc maaih noic nyei jauv se benx yietc nyungc zingh nyeic, benx yietc nyungc dongh waac jaaix haic nyei. Mbuo mouz laanh mienh zungv oix zuqc maaih, mv gunv camv fai zoqc, tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Ziex nzunc mbuo buangh nyei sic, mbuo zuqc bangh noic nyei jauv tengx mbuo. Se gorngv mbuo hnamv longx maaih ziex nyungc fai maaih ziex nzunc, dongh waac zoux bun mbuo haiz maiv lamh kaux dorngx. Mbuo buangh nyei jauv naaic haaix ziangh zorqv mbuo ndoh jienv mbapv zietc nyei, haiz dongz haaix bung yaac dongz mv duqv, haiz haaix jangx oix zuqc deix jauv ngatv jienv mbuo, za'gengh haiz kouv haic. Nzunc baav mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, zoux bun mbuo fu-sux Ziouv nyei mienh yaac haiz mv oix zoux, haiz nzauh taux mbuo lorz nyanc lorz hopv nyei jauv. Zoux jienv mingh mv baac nzunc baav mbuo hnamv taux baamh gen nyei jauv, fai mbuo hnamv taux mbuo ganh oix zuqc buangh nyei sic, zoux bun mbuo haiz hnyouv nzauh haic. Fai maaih deix zinh ndaangc mbuo mv gaengh daaih fu-sux Ziouv nyei ziangh hoc, mbuo maaih mbuo nyei saeng-eix zoux, mbuo maaih mbuo nyei gong lorz nyanc. Ih zanc mbuo yietv buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo ziouc aengx hnamv taux gorngv aengx oix daaux nqaang mingh zoux mbuo nyei loz-gong. Hnangv zinh ndaangc wuov, Ziouv nyei sai-gorx, Ziouv Yesu daic liuz, nqa'haav Bide ganh gorngv ninh aengx oix mingh zorqv mbiauz. Liuz aeqv, nduov ninh nyei muoz-doic aengx caux jienv ziex dauh zorqv mbiauz nyei mienh yaac fih hnangv nyei gorngv mbuox Bide, Yie mbuo yaac caux jienv meih mingh. Ninh mbuo lomh nzoih aengx mingh zorqv mbiauz. Zorqv mbiauz se benx ninh mbuo nyei loz-gong. Mv baac yiem Ziouv Yesu heuc ninh mbuo daaih benx sai-gorx, Yesu gorngv oix orn ninh mbuo mingh lorz mienh hnangv ninh mbuo lorz mbiauz nor. Mv baac ih zanc ninh mbuo haiz mv maaih Ziouv, weic zuqc Ziouv Yesu daic mingh liuz aeqv, mv maaih haaix dauh dorh ninh mbuo. Ziouv Yesu nangh daaih mv baac mv zeiz yiem naaiv baamh gen, yaac mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor caux ninh mbuo bieqc bieqc cuotv cuotv. Weic naaiv zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv tuix bouc. Ninh mbuo ziouc aengx jangx taux loz-gong, loz-saeng-eix, dongh mbuo hiuv duqv mbuo yaac haih zoux nyei gong wuov. Hnangv naaic maaih noic nyei jauv za'gengh maaih lamh longc haic, tengx duqv mbuo, yaac haih njoux duqv mbuo nyei maengc yiem ziex nyungc sic cuotv daaih. Haaix zanc mbuo tuix bouc, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor ginv. Mbuo ganh oix zuqc haih dorh mbuo ganh zoux horpc nyei jauv. Mbuo ganh oix zuqc aapv duqv mbuo ganh, wuotv duqv mbuo ganh daaih zoux horpc Ziouv nyei za'eix. Se gorngv haaix zanc mbuo zoux haaix nyungc gong, mbuo haiz qaqv nzengc aqv, mbuo haiz noic nzengc aqv, mbuo mv oix zoux nor, jangx jienv oc, mbuo oix zuqc aengx diev jienv aengx zoux dangh. Hnangv nzunc baav mbuo mingh ndeic orqc, mbuo haiz yuoqv gau, jaang nqaai yaac za'gengh kouv haic aqv. Funx jienv nzuonx aqv, mv baac aav zoux dangh mv aax, jun dangh norm dorngx, mbietv dangh mv zungh miev, yuang dangh mv zungh nyei biouv-gorn, zoux dangh aengx zoux dangh, yietc zanc jiex yietc zanc, zoux bun mbuo ziang naaic haih zoux duqv ziangx jiex mingh. Hnangv naaic nzunc baav mbuo funx ziangx ndaangc gorngv, se gorngv yie mingh zoux nyungc, yie oix zoux taux ziangx, fai yie zoux taux mv luic nyei dorngx wuov jiex ndeic-dauh mingh, yie cingx daaih nzuonx. Hnangv nor nor mbuo gengh haiz maaih qaqv nyei zoux duqv taux dorngx, zoux duqv dorngx wuov jiex ndeic-dauh. Mv baac se gorngv meih mv funx ziangx nor, meih la'guaih zoux. Taux ndaamv-jauv meih haiz kouv, haiz buoz-zaux laaiv, haiz diev mv duqv nor, mbuo haih guangc jienv nzuonx. Mv baac da'faanh mbuo funx ziangx ndaangc, mbuo mingh zoux mbuo haiz kouv nyei, haiz oix hitv kuonx, oix dingh dangh. Mv baac mbuo ganh hiuv duqv gorngv, jiez gorn yie hnangv haaix nor funx ziangx, hnangv naaic nor aengx diev jienv zoux dangh ninh dorngx wuov jiex mi'aqv. Hnangv naaic nor mbuo buangh nyei mv kang sic se mv zeiz domh la'beiv torngv zuqc jauv. Ninh benx hnangv zeiv nor mau nyei, mbuo ganh oix zuqc hnyouv ngaengc nyei zoux taux jiex mingh. Hnangv naaic nor mbuo haih jiex duqv nyungc-nyungc sic se yiem mbuo nyei hnyouv henv, yaac yiem hnyouv funx ziangx. Nzunc baav mbuo haih caux mienh camv juangc jienv gong zoux dangh, mbuo hnamv daaih gaux aqv, mv oix mingh aqv, mv oix zoux aqv. Mv baac se gorngv mbuo diev jienv zuov dangh aengx zuov dangh, mv benx haaix nyungc, yietc nzunc aengx jiex yietc nzunc. Se gorngv haaix zanc mbuo haiz kouv nyei, haiz za'gengh haiz jangx mv haih mingh aqv, mv haih siaaux aqv, mv baac mbuo aengx nyienz jienv, aengx pienx jienv, mbuo ganh oix zuqc gorngv mbuox mbuo ganh, aengx zoux dangh, aengx diev nzunc, mv benx haaix nyungc. Mbuo mv zeiz gorngv mv buangh jiex mv deix sic, mbuo buangh jiex nyei. Mv deix sic hnangv haaix zungv oix jiex mingh. Hnangv naaic nor, nzunc nzunc mbuo ganh oix zuqc haih caux mbuo ganh gorngv yaac ei jienv mbuo hnamv nyei jauv zoux. Mbuo jangx jienv nzunc nzunc, mv gunv meih zoux haaix nyungc, meih yangh jauv, meih dorh gu'nguaaz, meih zoux gong, meih haiz kouv haic aqv, haiz oix tuix wuov zanc aqv, mv baac jangx jienv mbuo haih ngaengc jienv zoux mingh wuov douc duqv nyei. Fai maaih ziangh hoc mbuo zoux Ziouv nyei gong-mienh, mbuo mbenc Ging-Sou, mbuo zueiz njiec fai zueiz dangh, mbuo haiz kouv, haiz mv oix zueiz aqv, haiz mv maaih heh hnyouv. Zueiz dangh haiz mbuo nyei hnyouv mbiouh, mbuo hnamv taux ziex nyungc jauv nyei, mbuo haiz haaix jangx noic nzengc aqv, mv oix zoux aqv, hnamv haaix nyungc mv cuotv aqv. Da'faanh dongh mbuo haiz noic nzengc aqv, haiz mv maaih haaix nyungc dongh wuov oix diev aqv, dongh norm hoc naaic, mbuo funx jienv gorngv mv zoux aqv. Mbuo ganh oix zuqc hnamv. Se gorngv mbuo haiz hnamv haaix nyungc mv cuotv, mbuo jiez sin mingh yangh dangh jauv, mingh huing dangh la'baaix tangh fai yangh corng dangh buoz-zaux, mangc dangh biangh, mangc dangh ndiangx. Hnangv haiz maaih dauh fin-saeng ninh gorngv taux, ninh zueiz jienv mbenc dangh Ging-Sou nor, ninh haiz kouv. Ninh jiez sin mingh mangc mbiauz, mingh mangc ninh nyei biangh, mangc ninh nyei huingx. Mangc mbiauz ninh yaac jangx taux Ging-Sou, jangx taux wuov zorqv mbiauz nyei mienh, Bide mbuo, ziex dauh sai-gorx se benx zorqv mbiauz nyei mienh. Ninh mangc dangh mbiauz, zorqv ga'naaiv daaih hiaamx dangh mbiauz, ninh haiz hnyouv fong kuh yiem. Ninh aengx daaux nqaang mingh mangc Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo yaac fih hnangv nyei. Meih zueiz lauh mv duqv, zueiz lauh naaic mbuo nyei hnyouv yaac mv haih caux jienv mbuo zueiz. Weic naaiv nor meih ganh oix zuqc jiez sin daaih. Hnangv haaix nor zoux dangh bun mbuo aengx haih maaih noic, aengx daaux nqaang mingh zueiz jienv, aengx mangc Ging-Sou. Mbuo oix suei nyei ziangh hoc jangx jienv naaiv se mv zeiz domh la'bieiv. Ninh torngv zuqc mbuo. Ninh hnangv zeiv nor hnangv mau nyei. Mbuo oix zuqc hingh, mbuo oix zuqc ngaengc taux jiex mingh. Nzunc nzunc mbuo maaih hnamv taux nyei jauv, ei Ziouv nyei za'eix caux ei mbuo ganh nyei hnyouv. mbuo ziouc haiz oix ei mbuo ganh nyei hnyouv zoux haic aqv. Mv baac se gorngv haaix zanc mbuo laengz ei Tin-Hungh naaic se weih mbuo zoux duqv ziangx yaac ginv duqv horpc. Mv baac da'faanh haaix zanc mbuo zorqv Ziouv nyei za'eix bungx guangc, naaic se weih mbuo nyiemc suei, mbuo zoux mv horpc. Liuz nor mbuo ganh oix zuqc aengx ndaam-dorng dongh maaih ziex nyungc sic gan jienv daaih. Hnangv naaic mbuo laengz nyiemc suei nyei hnyouv naaic ninh mv zeiz gorngv maaih duqv ndongc haaix nyei henv. Mbuo ganh oix zuqc aengx longc qaqv nyei tor jienv mbuo ganh, ken jienv mbuo ganh jiez sin daaih. Mbuo bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Ziouv nyei qaqv zoux bun mbuo haih diev duqv, haih henv nyei, zoux bun mbuo nyei lingh wuonh haih hlo. Liuz dieh nzunc mbuo aengx gauh hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv gunv jiex liuz mv kang sic, mbuo haih hnangv jiex domh mbong nor, haih norm zorng ndongc naaic nyei hlang. Mbuo jiex liuz, zoux bun mbuo maaih noic diev aengx gauh haih zinh ndaangc wuov. Liuz mv gunv dieh nzunc meih zuqc aengx mingh nyorng ganh norm mbong aengx gauh hlang a'jang wuov norm, mbuo yaac haih nyorng duqv jiex mingh nyei. Weic naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex. Haaix zanc mbuo maaih hnyouv haiz oix dingh mv oix zoux, mv gunv mbuo horpc zuqc zoux nyei gong, horpc zuqc yangh nyei jauv, mbuo mv ei ninh, weic zuqc se gorngv mbuo laengz suei, mbuo laengz ei mbuo ganh nyei hnyouv ginv daaih nor, naaic se za'gengh maaih ziex nyungc oix gan nqaang daaih zoux bun mbuo aengx gauh mun yaac gauh baaic hmien. Ziouv Yesu hiuv taux mv nyungc jauv. Weic haaix diuc Ziouv Yesu hiuv? Weic zuqc ninh gan jienv ziepc nzaangc jaax mingh nyei jauv se mv zeiz hungh hec. Ninh mingh daic nyei jauv mv zeiz hungh hec duqv dingc hnyouv. Ninh jiez gorn, ninh zungv qaqv daux gaux, se gorngv haih tiuv duqv, tov Zaangc Diex ganh zorqv mv norm yienv fai zorqv mv norm nzormc, zorqv mv norm zaanv, dongh oix zuqc hopv nyei mv norm zaanv naaiv tuix cuotv mingh. Mv baac ninh gorngv mv dungx ei ninh oix nyei, oix zuqc ei Zaangc Diex oix nyei. Weic naaiv nor, ninh laengz diev, ninh dingc ziangx hnyouv. Mv gunv ndaamv-jauv yie buangh haaix nyungc ndongc haaix nyei siem, ndongc haaix nyei kouv, ndongc haaix nyei nyeiv, yie laengz diev. Weic naaiv Ziouv Yesu zuqc mienh zorqv daaih, baeng mba'biei, mbaix hmien, fai nzunc-nzunc ninh mbuo longc ninh mbuo biaav-bin zoux ziangh baav nyei wuov nyungc biaav-bin, za'gengh faeqv njiec ninh nyei diqc daanx, mun haic nyei aengx tor cuotv daaih. Ninh nyei nziaamv, ninh nyei orv za'gengh oix zuqc ndutv nzengc. Nziaamv luqc mv luqc nyei, orv yaac zuqc ninh mbuo nyei deix njimv lorz haaix, baqv duqv maiv maaih norm dorngx kungx deic nyei. Se gorngv ei mbuo nyei hnyouv mbuo hnangv haaix nor zoux, weic haaix diuc yie zuqc diev ndongc naaiv kouv? Zoux haaix nyungc mv longc ganh nyungc za'eix? Zoux haaix nyungc oix zuqc nyungc-nyungc mv benx nyei jauv oix zuqc njiec yie naaiv nzengc? Norm hoc haaix jangx mienh zorqv mbuo caaiv njiec ga'ndiev ndau-ndiev mingh liuz, lomh nzoih caaiv, lomh nzoih tuiv wuom nzuih, lomh nzoih dox ga'naaiv la'hopv kaqc haa faev mbiutc naetv jienv mbuo. Liuz aqv, yiem deic nyuoqc nyei qiex haaix jangx mbui gau, gorngv gaux aqv, dingh duqv aqv, mv zuqc hnangv nor diev. Dongh mienh zorqv ndau wuov ding daaih, ding fai mborng Ziouv Yesu nyei buoz-zaux, norm hoc ndongc haaix nyei mun, haaix dauh jiex mingh jiex daaih buatc, mienh yaac gorngv doqc, jatv doqc, sai-yaiv ninh. Liuz aengx dongh norm hoc dongh mun jiex, gauh mun jiex mienh mborqv, gauh mun jiex mienh fitv, gauh mun jiex mienh mbaix hmien. Haaix nyungc gauh mun jiex? Ging-Sou gorngv taux Zaangc Diex siangx mangc ninh nyei Dorn mv duqv nyei. Ziouv Yesu ganh zungv siangx naaic gaax weic haaix diuc guangc ninh mingh. Ei baamh mienh nyei hnyouv nor, Ziouv Yesu za'gengh oix heuc gorngv gaux aqv, yie gengh diev mv duqv aqv. Mv baac laaix hnamv mienh wuov diuc hnyouv, caux jienv oix muangx nzengc Zaangc Diex nyei waac wuov diuc hnyouv, zoux bun ninh bungx dingc hnyouv, bungx ngaengc hnyouv. Hnangv haaix yietc zungv oix zuqc njoux baamh mienh. Yesu laengz nzengc ninh laengz diev, ninh mv ko lo. Se gorngv ninh nyei maengc, yietc diuh maengc ninh laengz guangc njiec naaiv, liuz zoux bun yietc zungv nyei mienh sienx kaux ninh duqv njoux, ninh laengz duqv nzengc. Ziouv nyei hnamv, mbuo gengh mv hiuv duqv mangc haaix norm dorngx cuotv liuz mangc Yesu diev nyei jauv. Hnangv naaic mbuo fu-sux ninh nyei mienh, meih mbuo a'hneiv nyei fai, dongh mbuo duqv gan jienv naaiv dauh Ziouv, dongh benx Njoux Ziouv, dongh haih bun maengc mbuo? Weic ninh hnamv haic mbuo, ninh cingx daaih gorngv, dongh ninh yiem ziepc nzaangc jaax oix zuqc diev mun diev kouv, weic ndo waac nqa'haav hingv sienx kaux ninh nyei mienh duqv njien-youh baengh orn, dongh Ziouv oix mbenc ziangx bun ninh nyei wuov. Ninh ziouc mv funx gorngv ninh buangh nyei sic se kouv haic fai hniev jiex ndaangc. Ging-Sou yaac gorngv taux heuc tiux nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv, weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Mienh muoz-doic aac, mbuo mienh daic nor, yie hnamv daaih mv maaih haaix dauh haih daic duqv ndongc Ziouv Yesu naaiv zanc, ndongc duqv naaiv nyaiv, ndongc duqv naaiv baaic hmien. Maaih deix zuiz-mienh oix zuqc kouv, oix zuqc baaic hmien, oix zuqc diev nyaiv, naaic se ninh mbuo ganh zoux nyei jauv, fai laaix nyungc baav mv horpc nyei sic. Mv baac Ziouv Yesu ninh mv dorngc haaix nyungc, ninh mv maaih zuiz. Weic zuqc Ging-Sou gorngv taux mingh taux haaix ndau zaah ninh mbuo yaac gorngv zaah mv cuotv gorngv Yesu dorngc haaix nyungc zuiz. Weic naaiv nor, ninh ganh siev ninh nyei maengc. Ging-Sou gorngv, ninh ganh laengz guangc ninh ganh nyei maengc. Se gorngv ninh mv laengz guangc, mv maaih haaix dauh zorqv duqv mingh. Naaiv se hnamv mienh nyei hnyouv. Ninh buangh nyei jauv se mv zeiz hungh hec. Hnangv naaic mbuo zuqc buangh nyei jauv, mbuo dorh daaih beiv Ziouv Yesu buangh nyei, za'gengh beiv mv duqv yaac aav. Mbuo oix zuqc a'hneiv dongh waac mbuo sienx wuov dauh Ziouv, ninh maaih hnyouv korv-lienh haic mbuo. Mv gunv nzunc baav mbuo nyei hnyouv hnamv daaih, qaqv yaac nzengc aqv, noic yaac nzengc aqv, nyungc-nyungc nzengc aqv. Mv baac mbuo buangh nyei jauv, mv zeiz gorngv mbuo zoux mv hingh, mbuo zoux duqv hingh, zoux duqv njiec nyei. Yiem gorngv meih hnangv haaix nor buatc, fai meih hnangv haaix nor funx. Mbuo mienh naaic longc jienv jiex nyei leiz, dongh mbuo mv zuqc zanc-zanc gamh nziex fai tov se benx fu'jueiv nyei leiz. Se gorngv mbuo benx haaix dauh nyei fu'jueiv, mbuo maaih leiz mingh yiem ninh mbuo nyei biauv, maaih leiz nyanc ninh mbuo nyei ga'naaiv, maaih leiz bieqc bieqc cuotv cuotv, mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Se gorngv mbuo benx sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yaac hiuv duqv gorngv, naaiv se benx ndo waac Ziouv bun nyei domh leiz. Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv haaix dauh sienx Ziouv Yesu yiem ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc maaih leiz benx Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv, se benx ninh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv naaic mv gunv mbuo ganh yungz daaih, fai mbuo mingh laengz mienh nyei daaih, mbuo hlorpv daaih, mbuo dorh hlo, da'faanh ninh maaih leiz benx mbuo nyei fu'jueiv, mbuo maaih nyei nyungc-nyungc ninh zungv maaih leiz caux jienv nzipc. Hnangv nor, Ging-Sou laengz nyei waac camv nyei, maaih ziex nyungc leiz dongh waac Ziouv gorngv ninh oix bun ninh nyei mienh, oix bun ninh nyei baeqc fingx, oix bun sienx kaux ninh nyei mienh. Hnangv nor, mbuo oix duqv, mbuo zuqc benx ninh nyei fu'jueiv, mbuo cingx daaih maaih leiz duqv. Mbuo mv benx ninh fu'jueiv nor, mv gunv meih benx haaix nyungc mienh, ndongc haaix butv zoih, ziangh duqv ndongc haaix longx, doqc sou ndongc haaix hlang, zoux gong cuotv banh zeic ndongc haaix nyei camv, mengh dauh ndongc haaix nyei hlo, mv baac da'faanh Ziouv gorngv yie mv hiuv duqv meih, mbuo mv maaih leiz bieqc ninh nyei guoqv. Mbuo mv zeiz ninh nyei dorn-jueiv. Mbuo mv maaih leiz duqv nzipc mbuo nyei die nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Mv baac se gorngv mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, maaih nzunc baav nziex mbuo m'normh hoz, mv nangc muangx waac, zoux sic mv nangc ziangh horngh, mv baac mbuo corc maaih leiz yiem Ziouv nyei guoqv, maaih leiz gan Ziouv nyei leiz mingh wuov douh. Hnangv naaic nyungc-nyungc Ziouv laengz ziangx, Ziouv oix ei jienv zoux, yaac za'gengh zoux taux ziangx. Yiem mbuo se hnangv haaix nor ginv hnangv. Mbuo duqv mv duqv mv zeiz yiem Ziouv, duqv mv duqv naaic yiem mbuo. Da'faanh ninh mbuox ziangx jauv gorngv, meih oix duqv nyungc meih zuqc gan diuh jauv daaih oc. Mbuo mv kangv gan diuh jauv daaih. Mbuo mingh ganh diuh jauv, mbuo mv haih duqv, weic zuqc ga'naaiv mv zeiz yiem bung jauv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx mbuo, haaix zanc mbuo haiz tuix bouc, haaix zanc mbuo haiz hnyouv namx, haaix zanc mbuo haiz noic nzengc, mbuo gunv hnamv taux ziepc nzaangc jaax, hnamv taux yiem ndiev mungv ndaam jienv ziepc nzaangc jaax ndorpc-ndorpc lorqc-lorqc zuqc mienh fitv jienv mingh taux wuov jiex Go^lgo^taa Mbong. Ndongc haaix nyei aqc, ndongc haaix nyei hniev, dongh mbuo horpc zuqc diev, mbuo horpc zuqc buangh nyei, Yesu laengz buangh nzengc. Tov Ziouv ganh tipv qaqv bun mbuo maaih qaqv gan Ziouv orqc. Ih hnoi mbuo ziangh hoc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx manc-manc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000.